kaisa rengno Salsample Academy ni kaisa harwa kwage hostel ni cherok thui tongmani jorao achomsa harwa kwage kisin peta bormo bisnaroko abo bai belakino sagoto manka aro tongnai student rok aboni bisingo saimanka 20 student tongmani bisingo 6 student sagoto manka nai aboni bisingo belake sakderanai khorokni nation koktoma saiman jatka koita rogong khana bo 6 ka 6 ka khana khorobo 6 student tongmani apro oro 22 go hakwak ma bakha khe apro bisna tongmade hago ke tinjana tongda jusli ruli tania ang nasema tongoro baksa ke ye angza na noza borok tinjana ke ang noza kata selia ke khana himane borok thangi angka jeng sapok samane se borok bebe ke bawro borok mungjar pasen sapok sale ka baksa ke ye angza na noza suddenly sengtam fasne bana seng khaiman liaga dara song phaiga sa song phaiga chunse gari kha noro ha bisingo de pobjak tongkha ha khapno bro manui ke ha bro buso sa dok manga ule namni sat salam ne o is 6% and serious is 2%. Yes. Okay. Pati mongni kokto mano khana khangke no thangai naikha education minister borong gonang em Chittaranjan Deborma aro thangai nogikha chrai rok doctor bai naijagui tongmani tei bo sakbai thangbo doctor bai kok saka tei school ni bubagra bai bo kok saka Sakawa hostel bai namanya. Nah, abo to ya panggo hai besi to kuake na abo. Mane Rajapan TV. Oh, di TV. TV do betul.